sim ni a. Tua hun laitakin nungzuite Jesu kungah a hing pei uh a, vangamah koi a lian pen diai a ci uh hi. Tua ziahin koi peuh tam naupang neu banga kingaidam mi khu vangamah a lian pen ding hi. Mangpa in hong gualzawhsak ta hen. Amen. Pa Pasian, na hehpihna, na khuatuanna, i ta lote na itzia le vangam luah ta lo dingte na hehpihna sangah luah theih nading chance na piakte ka hi man, ka lung a dam a, ka kipak a, ka hi. Amen. Ka thawhna nang pia vangam dong ding, nangmah mel bang semsem hi le, nangmah deihna bang a hong semsem ding a nang dahte ka hi na, nangmah deihna bang a kalsuan a, vangam a nang piak a luah thei ciat dingin, tun ka thawh a lian ding a thei bawl zo sa ding ka hi tuan hi. A bau in, a mau ciat a, hih mah pui le na min thupina tawh a ngen ta in a sakte ka kikhensuk ta in ci Jesu min tawh hi. Amen. Lai Siangtho simna hi Matthai bung 18, tang 1 le tang 2 kan sim hi. Kum 4 a maw, kum 5 maw ka pha lai ni. Ka nute, ka pate kungah i ta teng dia ding hi. Calcium nang lei sak uh hi ka ci a. Tua lai a min kigen cu Ostocalcium ka ci a. A bang ci dan a Ostocalcium ta teng a ka ngen ci leh, singtang la a tu mai ciang a, i lawite la kithang mahmah cu koi sang zaw ci kiti a kithang ahi a, singtang la kei sang zaw, nang sang lo zaw. Ahi lo le, amah pa na ngam le, a talak cil ban uh in. An mu khat tawh kihau uh in, i zaw lo le kibuan le le. Kei pen neu, neu thil thel kai ciang a, medium a, 100 a kai ciang a, calcium i ne, i bu kham in, kisang ahi ci pen za kai ciang a, nitak ka tung teng a hi, ka nute kungah calcium nang lei sak uh hi. Ci pen hi ka na kiphinna mun pen ahi a. Bang zia ci leh calcium pen leh kisang pen ding, lawite leh kihat pen ding, tua leh lawite tawh hum hua thei lo ding, a lian lam kihi ding, ci pen ka lungtang a naupang hi leng nai. Kei cop hi lo in, mihing khat pongpo in hi, a let zaw ding, a sangtang ding, mun sangtang ding, let ding pen hi a ut lo koimah om lo hi. Pasian zong hi a let ding, a hoih ding, a sang zaw i delh ding pen hi i kham zenzen lo hi. Hi leh zong Pasian poimawh a sak pen cu ahih leh bangci banga sang ding i ma, bangci banga lian ding i ma, ahih lo leh bangci bangin um leh ama deihna tak in i sang kha ding. Bangci bangin um leh ama deih dan ciat a letna ahi ding cih pen hi amah tak ngaihsun zaw hi. Kum 2025 MELC kum thupi na gam hong tung hen tai hong dong kam. Ci thupi pansan hi, tun tai hi, kei calcium ka ne a let ka ut bang hi, vangam i tung ciang un leh, a mun sang pen, pahtawina sang pen, ahih lo leh a lian pen hi ding ut ngen tampi khong hi. Tua ni ciang hi lo in, ka mi leitung ah i khualzinna ah, gingtu hi in zong, gingtu lo ahi in zong, ka mi leitung ah a sang zaw lam pen hi, a ki-ut ciat hi. Ka mi leitung ah ding thutuan ko tai ko zual hi, vangam ah Pasian et dan, Jesu et dan, ahih lo leh Pasian et dan in koite ahi e a sang tung ding? Koite bangci banga kalsuante Pasian mitmuh a a sangte cih pen tun ta in gen le kawm e. Tua a lampi uh an cih ciangin hi a ban pen hon hi. A lampi a dih lo le cu a fen. Khat vei zong ka gen ka ta. Khualai a lawite in sing an ne uh a, ginger. Neu khat zong kihawm. I gong zong samsing den mah kidu veve mah zong. A ci ciang a kikham zo lo. Kei zong i nak tai pa hi. No hua sing nei maw? Ci a le samsing. Hua na tai suak. Tua ta khat man. Ong ziahziah, ong ziahziah. Minit 20 bel to ta, sing khat bek a om ta lo. Le kiatsa bang khol lo, kei sung a lu kiat a lu kung a, bangci sing kiau zong tak maw thei ne, ka ci a. Ci a, ka nu zong pawl in sia. He, i sai bua ci. Tua na tua te sing na pasi kawm a kuang. A pasi kawm te, te mu sing ni ma ci a, ka va to a. Let i ut pen, sang pen i ut pen, a sia ei sia, hi na le kua a tung na di pen lampi i zui kha lo zia ni, i bawl uh kisang si ei ka ci lo. A mi Lai Siangtho ah, Matthai bung 18-na hi interesting mahmah. Hei a, bung 18-na hi. A dinmun i en le hi, a nuazuite hing pei uh a, tua hun laitak in ci a cang kipan a, Jesu pen Capernaum ah inn sung khat ah a om laitak in, Jesu tawh um khawm lo a nuazuite pen hing pei uh. Jesu kungah hawl hi. A ci a Jesu kung an tung masak uh a, a lunggel, nuazuite lunggel, an kihona uh. Joking i ci dan mah, a kiciam lui zong hi mai thei uh, a kisel simsim zong hi mai thei uh. Lawi tak a la, i ci a kiciam lui dan zong hi kha mai thei. An kisel a pen uh ci vai, an kidiscussion a pen uh, ahi le, an kiho thei nau Jesu kung an tung masak hi. Ei teng lah, nang zong Jesu zui, kei zong Jesu nuazui, ei teng lah, a mawngmawng in. Vangam, Pasian lenggam i tung ciangin hi, koi i lian pei ding uh ai ci, kan kiho pei ding uh a topic pei. Amau pei hi, silawi lam cuan, koi i lian pei mawngmawng ding uh ai ci, kan kiho pei uh ai, lampi ah pei lo ah. Jesu zong hi, hih bang kong na ngaihsut uh a, hih bang kong na kiho uh a, cia hi tai a tai na tu uh a. Na mian dia lam kei khat cu ahi le, a sang zaw ding lamdel, vangam ah mun koi maw a sang zaw ding a del pen uh Jesu nual in ka theisia hi tek sa cu. Jesu in a na kamsang, a na buaipih pen cu ahi le, tua mi ut na hi uh leh kipak om e. A lian pen hih ut na hi uh leh kei zong kipak hi e. Vangam ah zong, leitung ah zong, kei muh a lian pen a om ding uh pen hi ken zong kipak hi e. Ci hi va a ci. A zia cu, huci bang question bawl si uh, ci lo ei. Hi le zong amah cu, tua bang a, a lian pen a ut pen uh, hoih ahi lai lai hi, na mu thei ding uh, a lian pen na hi thei ding uh ci, an sa an pia ta ei. Tua ta hong hi ding hi. Ei zong lian ut ma ni. Tun zong neu sa e, neu lai hospital siam, a na pia lo, lian ko bang mai, tua zong a sang kek e na. A sang kek. A neu pia, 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 lo, lo, pi. A pau ni me. Cang khatna ah, a hing pei ua, vangam ah koi a lian pen ding? Question hang kipang lo a discussion. Vangam ah koi a lian pen ding? Pasian lenggam ah koi a lian pen ding cih pen hi nuazuite kihona hi. Kei lam koi. Hia te la om tengteng, tua te la om tengteng, tu laitak in Pasian mitmuh in koi Hagar lam i sang pen ding lo. Ci ta leng bang. Ei kimuhna thu kawm ta. Tami a om tengteng hi Pasian mitmuh in tu laitak in Pasian etna koi Pasian mitmuh in i lian pen ding uh. Sapau i cihna kigelh a, cang khatna. Who then is the greatest in the kingdom of heaven? A ci. A cang, a question ang dong pen, amau hing ki ho ho ta, a ci, amau te ho ta, ci kigelh a. A ci, ei teng la, ei teng la, decide thei lo hi ta. Ei teng la, gen thei lo ta le, Jesu kung tung ci dong ni cia tung kuan i nei lo ne. Ko sa ang lu ta ka ko, a ci le Jesu, nang kai dang, ko teng la. Koi ka lian pen ding uh nang, nang ko. Ciang kidong ta ko. Ko sia, den ang kipang na koi le. Hing ki ho ho, a ci le, a ci ta le ha. Who then? Ang ci. Gen koi koi un, a ci le. Den, a ci le. Ko teng la, koi ka lian pen ding uh ci Jesu final dia mai. A bawl mai, Mark ko ciang ko ta ko. A ke, a passage bang mai, Mark bung 9, cang 33 ah i ci na gen hi. Tua ci, ama pu Jesu a ci nai a, Capernaum khua a hing tunga, inn sunga a om lai-in, a nuazuite a kungah, lampi ah a kinguan a tu uh thu bang a hi, ci a dong hi. Hi na le amau hang loin a om uh a, a zia pen lampi ah koi a hi a lian pen ding ci a hing kinial malam uh hi. Lungin cu ciang deuh na lian pa. Hing kinial nial a tawm a, nang zong, nang zong gen thei lo, nang na gen nang di, kei ka gen kei lian zaw, nang na gen nang lian zaw, kei a ci le. Tua ni pen, a bang, a pan masa ni, a text le sim kia le, Jesu ci a na gen lo, bang i kinial na uh, ci na lo gen lo Jesu te. A ci, amau gen ngam lo. A tawm a, ngi thei ve ve ni hi ta ci ni, a le ko teng la, ko ya lian pen ni ta, na ka ci ni, kan mo ta. Luke hi ci na gen a, tua ci, a la ua, ko ya he a lian pen ding ci, i siam na a nei ta. Ken cu maw, sakhol lo ka len nuazuite ko. Amau a literal ta, a basic ta, Judate lunggel um masa pen. Hiah kinial lai ta uh, um masa pen ko, vangam lai lo, kinial lai ta uh. A zia pen a kinepna uh ko, Jesu Khrist ang pei ciangin, ang pei ciangin, Rome te in susia ding a, tua ciang amah in lenggam hong tung ding a, lenggam hong tung ciang a, a ziat a vei a to ding pen le, a kim a to kha ding, a stage lam a to kha ding, a VIP a to kha ding pen, a kinep mai ciang a, a lawh teng gam le. Tua ciang hi amah ngaihna cu. Hiah VIP seat kituna tawh hong kinial tu hi. Ei lunggel ah i ci lo mai. A kinial a ding ka na ngaihtuah, hiah sermon ka bawl lai ni. A Bible ah cu om ciat sia. Ei a dan ka ngaihtuah le. Peter in cia gen dah ka hi. Peter in cu kei lian pen hi. A zia na leu cin. Ei lah thubuai la buai khat a om le Jesu kei hing tong pen. Ei teng lah a leader ang si ei. Tua zia kei cu Pasian lenggam ah kei lian pen hi. Ci bang ci na Peter in. Johan ta leuleu in a gen na ka ngaihsut cu, Peter nang cu na kamtam zia na dawng maimai hi. Kei nang leu a, nuazuite lah a beloved disciple, nuazuite lah a ka it penpen, nuazui pa kici uh si. Kei nuazuite lah a it pa kici pen cu tan lian pen ding ka hi. Tua zia hi Jesu na lenggam a tung ciang hi kei lian pen ding ka hi. Ci bang ka ci na Johan. Andrew. Andrew in cia gen hi. Peter nang cu a leader a kisik popo hi, na kamtam sim tawh. Johan nang pen a mu masa pen ahi ciang a, na nu zong lungsia ding, na sanggampa Peter, na sanggampa koi ciang le, a thei lo khat. Andrew kici pa khu, Jesu nu a zui at lai-a, at masa pen ka hi, ang deih penpen ka hi zen hi, kei vangam ah. Ahi lo le, Pasian lenggam a tung, a tung ciang hi, a leng to pha dia, kei tang ding ka hi ci hi, kikoih ding hi. Ei mah zong thei a maw khat le ci. Tua ci dan bel khat i, tua zuite ah a buai ti ve khat om hi. Peter kun a mang ding uh nita i Last Supper, nita an kuang mukhia ci mah e, zan an a ne lai uh hi ci khat om a. Luke bung 22, tang 22 ah i sim leh, hi dan le amaute ah koi a lian pen a ngai ahi ve ci a kinial uh hi. A Jesu tua zong kinial uh. Peter tawh mang ding ta uh, Jesu tawh nita an ne khawm uh zong amah i si tak tua tawh ci mah e. Kinial uh. Hia tengah kinial cawh uh lo, lampi ah cawh uh lo. A nuazuite hi Pasian lenggam a tun ciang kei cu lian pen ding, nang lo kei kinial uh. Tua mi zong hi a gen a. Tua mi ah Israel-te kum 1000 leng vai i ci uh, millennium a ci uh a hui. Tua Judaism-te a dong leu ci uh a hui, i a ngai. Tuni a, Sabbath i cite lawi zong Israel a peina uh bangmah zia lo in. Ya, kum 1000 leng vai ko zong i kalap khai a ci uh. Zebedee tapa te a nu zong pia, Johan le Jakob nu, a pa Zebedee. Jesu kung ai cin a gen hi. Tua cin Zebedee tapa nu, a tapate tawh Jesu kungah a hing pei uh a, a kung kawh a, a nu ahi a kung kawh. Ama a pat bang ahi deihsakna khat a ngen hi. Tua cin Jesu in ama nu kungah bang ahi na deih a ci hi. Ama nu, Jakob le Johan nu, Jesu kungah, "Tamna ka tapate gel na lenggamah khat na ziat langah, khat na vei langah tosak dingin ka ngen uh hi," a ci. A cih leh cu, tami leitungah Jesu vai a hawmna ang tung hun a zong, maban vanam a leng, kum tawm vai a hawm hun a zong hi dinmun lian le neu um hi. Tua zia hi nuaman, nuaman, gingtute nuaman pan i cici pen hi. Vangam pen cu a thawnin Jesu Khrist Pasian hehpihna zalin ang pia a, van mun ah cu kipaman a lian le a neu pen hi i kilawm ding ci ciang mah. Tua zia hi, ka deihdan bangmah, nu ka hihna ah Jesu aw nang tua ka ngen uh cu, na lenggam ah lengpa Israel-te Messiah king lenga na tung ciangin ka ngen uh ding e. Ka tapate gel khat na ziat lamah, khat na vei lamah dinmun sang ka ngen hi. Tuni a ka mun a omte zong hi dinmun sang leitung hi ta hi. Zong kei zong hi ko, mi tente. Let ut pen a sia a i sia. Dinmun sang tun zong a sia a i sia. A sanga Pasian in a koih ding ut lo zong koih mah. Amah zuite zong hi lo. A le tua mi kidel mi mut gam. Tua mi a le tua mi ve bo gam in. Ei te ni lo kian koih ta le, en ta le. A sang in, a sang tung in i kithei na. Ka bawltu in, ka panlaktu in, ka ngaihsuttu in, i cih hun tam zaw hi. A ciah cu a velna khat um hi ding ahi. Answer en amau le, Jesu in bang a ci lo, mawk hi, cang ni na. 18, Matthai 18 cang 2 na. Tua ciang Jesu naupang neu khat a kung ah a hang a, a lak uh a dingsak hi. A dawnna a hiau a. Amau kilawm ta hi, ko teng la, koi ka lian pen ni uai na lian gam na tung ciang hi, a ci hi. Amau hong lian a, Peter nang neu khat bang na tu teng, nang a second hi. Ai lo, nang, ci dan a lian a ding ta hi, amah ni, tu nia, na tu koi ka sa hi. Len na ut pen hoih ka sa hi, hi na le a lampi kan gen ding hi. Na utna hoih ka sa a, tua dan ka sut le na niam thei ding dan ci na hi. Naupang khat a hang a, a lak uh a dingsak hi, display a ngau ta hi. Hih mi naupang bang a na kiniamkhiat uh leh, van tua na gen na question pen uh a lian pen hi. A thei lo ding hi. Tuni-a nang kisel theihtheihna uh a, na hoihna tengteng uh nang pulak ciang uh a, na bawl theihna tengteng uh nang gen ding uh a, tua na gen tengteng ziau a lianpen hi zaw lo ding. Tua a kiniamkhiat pa uh a lianpen hi bang ci ci an sa. Bang dia naupang khat a sese. First century ahi, Judate culture hi a lian a lian le a tua thupi ahi a. Khatna ah, numei cu pasal lah pulak lo, sitel lo. A nihna, naupang cu mihing hi sih a ci lo mei lo pulak lo. Naupang in thu a gen hoih le zong, naupang gen um lo ci culture le zong a ci. Tua ciangin amau concept le a theih ciang mahmah a kilehbulh thei ding uh a. Dan siamte khat, a lo le, a sakhua mite khat, pen hi Judah mite la a kingaisang le. Tua ciang, bangzah a sawltak Paul a ngaisang uh e, Khristian ahi mah. Ama sakhua mi mahmah hi, Judate a ding ahi na le, dan kawmsa hi ta hi zong, sakhua lam a hi ta hi zong, amau sakhua kal ahi na le zong hi, that ngah le, Stephen zong, aman approval a pia zong hi, kithat hi. Tua ciang a ngaisang uh hi, Judate pei dan a cu, amau nam tawisang. Tua le, amau sakhua itte uh hi, Jesu khang a sia zong hi a it uh hi. Tua ci tua, pan neite a ngaisang uh hi. Tua ciang naupang kicite ngaisang lo. Tua ciang Jesu a lungsim uh thei ahih ciangin a cita direct a gen lo ziang hi, no culture cu naupangte thu lah lo ahi a, mi khat a hau zaw deuh a maw, a sakhua zaw deuh mi a maw, dan a ma siam a degree sang zaw deuhte na sang koih uh a, a sang pen na koih pen uh a lehbulh sawm a ta. Etsan a ding pen a Peter ci, ci ba ci le, hi lo hi. A niam penpen a, thu lah lo a na culture lo a na koih, ya naupang khu, thu hoih a gen le zong, kilo. A hoih a gen le zong, kilo. Hi na, amah hun sese lo, a kikoihna bangbang a, a pom hi. Tua bang a, note zong, na hoihna uh a maw, na cihna uh a maw, na bawl theihna uh te, na suak uh a, ahih leh, na fail ding uh a, tuate hi lo ding hi, bangbang kita le zong hi, answer cu, a kingainiam zo papa cu, a lianpen hi ding hi. A ci tu ta sermon a lian ci. Sermon topic ahi, hi ci, kan gelgel ko na. Greatest in the kingdom of God ka ci a. Pasian lenggam a lianpen ka ci a. Topic a. A lianpen. Jesu ten question dong, a nuaisuite ten question dong a. Vangam ah, na lenggam ah koi ka lianpen ding uh a. Answer simple tak cu. Ahi hi. A mimal, a sep a bawl, cite gen lo hi, a kingainiam pa cu. Ka mi leitung a hih khua sungah hi, kithupisak lo a, kibawl theisak lo a, a kingainiam zo papa khu hi, a lianpen hi ding hi. Jesu dawhna hi a siam mahmah. A nuazuite zong hi ei kibang thawi a. Peter a ci khat in laizang le a dangte tawh Peter kisia ciat ding a deihsak tua. Tua a lungputte uh zong Judah culture a om ahih ciang uh a, a ciak a gen a, mi a nei a lam ahih tak zong, a pil a siamna ahih tak zong en un. Kote pen cu a thugen dih si le zong a kipah a om un. Kote a ngaisang ni. Ko zai amau lunggel ah hi tua status no. Note a dong ni lai ci gen mai. Note Judate culture ah tawndan ah, sakhua maw, hattuam sungah maw, ahi pan nei liante le society a kitheite le nei le guh a, a kisang koite pen a lian a koite no a dih si hi. Kei etna pen ei nei lungsim a kingainiamte, hih ko kingainiamna bang khatte a sang pen ding ahi. Khawvel a character la a kikoih den thei lo khat om hi. Na thei cet le bei cet. Thei cet le bei cet ci tu. Ni tang a ka dong dan deuh a, na lungsim a om lo khat hi gen ka ci lo te lo sa. Na thei cet le bei cet ka ci pen guai le. Bang e ci le. Thil dangte pen ka sum ka nei ci le bei lo ve. Sa, bahori ka nei ka ci le bei lo ve. Hi na le, mi khat in kei ngainiam ing e ci a thei cet le bei lo ve. Kingainiam ing a ci na lai tak, ua a thei tak. Kingainiam ing ci na kingainiam sak lo ve. Huai Jesu in kingainiamna pen hi, hih ciang um zual in a bei, hih ciang tong kha hi lo in na dam sung. Kei kung na tung ma sung in kingainiamna pen hi hua mang toto hi. Hua a kiniam koikoi pen hi, hih ciang a kal toto hi. Lai Siangtho ah tua ciang bangmah hi. Jesu Matthai bung 5 le bung 7 kikal ah Sermon on the Mount a kici a, mual tungah thugenna a mual pen a gelh kha lo ziau hi. A genna hi ci-in a gelh hi. Matthai bung 5 tang 3 le tang 5-na ah, Thagau a gentheite hampha uh hi. Vangam amau a ahi uh hi. Lungnemte hampha uh hi. Leitung luah ding ahi uh hi. Hih tak ciang i sim leh, Thagau a gentheite hampha uh hi. Tua leh, lungnemte hampha uh hi. Khat tunglam thil ah a gen a, khat leilam thil ah a gen a. A nih a i lak tua cu ahi hi. Singdam uan a koi a gen ka pen cu ahi hi. A kingainiam, lungsim a kikoih niam, a neu pen a kikoih, a bawl thei lo pen a kikoih, a bang khat lo pen a kikoih ahi, i ngainiamte a hampha uh hi. Hi na le note lah ah tua bang ding ahi si hi. Koi hi ta leh na lak uh ah let ding lunggulh peuhmah na sem in pang phut hen. Tua leh na lak uh ah masa pen hi nuam uh na suang un pang phut hen. Mihing Tapa nangawn zong nasepte ah a om ding a hong pei ahi si a, nasem ding le mi tampite tan nading a hong pei ahi zaw hi. Matthai bung 20, tang 20. Jesu in amah example in kila ta hi. Kei kung ah na kidong uh a, kei kung ah koi a lian pen in na kikoih uh a, kei zong a sang a sang in na koih uh a, a hoih hi. Hi na le ken example kan pia ding hi. A sang ut ut in cu, na lak uh ah a sang ut ut in cu a neuneu bawl hen. Amah example a kila kia in, mi na lak uh ah mi koi zong, mi a ngaisang ding a ut a, mi a sang koi ding a ut a ahih leh amah a niam ah kipan hen. Koi ciang a bawm thei lo ta uh zong kei hi nen un, mihing Tapa nangawn zong mi in service ang bawl ding a hong pei un, kei mite service pia ding a pei ka hi. A cihna cu, tu lian hi, na lenggam ding tung hen. Cih hat tuamten cu a piangthak in kikoih ta hi. I tung ciang hi, i mu i dinmun ding, i tung ciang uh i makmu ding hi tun tak a hiam? I makmu pen hi, nang a tawm, kei a tawm, amah a tamzaw ci-a hi i lungbuai lo ding hi. A lian pen hi na ding hi, i niamkhiatna hi. Inn sung hi ta ven, hattuam sung hi ta ven, lawi a pai hi ta ven, kei ci pen a tung malam sia ci mi om ve. Ka lawite khat bang cu theng maw lei. I kihau ding a nuai a pang le zong, a mai teng si tup le zong, kap lo. Bang ci, ka kau ding ka hat thotho, a tawp a zaw lo tawp le, a kei lo. An kei sia suk i hat. Bang ci, a mai kung tan si pawl le zong, kei David tawh ka kihau ka zaw. I zang kula. A ci. Huci dan lo hi, society ah, church ah, innkuan sungah i khanmawhna bawl khu, who I am a tang ci. Lelta. Kei hoih lo dan ngen, ngen un len, kei a, kei bang bang um si maw, ci kei hoih kei maw. Kei a, kei hoih ci kei bang bang. Kei hoih la bawl khai nge, kei bawl lo si maw, kei thei ta nge, ci ta mai lo si maw. Kei um si len bang na ci luai maw. Ci tang ziau mai, i bawl maw kei tuan nang ta. Jesu na lampi khat tun tai hi le. I bawl i let thei ding. I bawl ua, as a church, i khanto thei ding ua hi. Letna ding a lam i om sun cu, letna hi lo hi, i niamkhiatna hi. Note zong teng si lo ua. Pawl a peu kha lo maw? Meeting khat ah maw, a note cung thei kua si, a om thei si lai. Ama ci, a meeting mun te zong ama ci, a ne thei, a hawm te zong ama ci, a tai zong ama ci, a ni zong ama ci, um thei um thei. Thil lian lo khat ama ba, pride, pride, i sa na le. Kei ci pen tung he, i ci pen opposite ko ki mai lian. Jesu, Jesu, nau bang bang kiang an doctor sia, a la wa ding sia, mi tampi in hih text interpret hiam. Hih text interpretation hoih ta ko li le hi, hih text a koi vangam ta lut ding koi ci lo hi. Huai mi en ka te ni, naupangte bang bang lut ding, naupang ma ni ngai na, ki ngai na sa bang bang lut ding lo pi, Pasian hehpihna, dinna ki lut ding. Hia a question pian ku ahi leh, vangam lutte koi e a lian? A mi leitung a zong, vangam a zong koi e Pasian mu a lian? Koi e tua? Pasian mai-ah mah kipia dih, kitusa, kihoihsak ngen, kifuhsak ngen i hi uh a, eite hi uh. Ahi leh Pasian mah na pen kutum tak a hiat pen hi, a ngetna koi bangmah lo. Kei a gih lo pen, kei a hoih lo pen, kei a hat lo pen, kei gel a tung lo in zong, kei ngaihtuahna a kitutak lo in zong, kei lunggel pen min bangmah a koih lo in zong, kei pen a hoih ka lunggel a a ci a kiniamkhiat pia hi ci a. Lai Siangtho simna, tua hun laitak Jesu a nuazui, laitak nuazuite Jesu a kungah a hing pei uh a, vangamah koi a lian pen? A lian pen ding khu Jesu a dawnna pia a kingainiamte a lian ding hi. Bang ziakin Philippi bung 2 tang 5-na ah Paul in Philippi bung 2 tang 5-na ah Jesu Khrist a um lungsim tam khu note zong nei ta un. A banah i sim suk leh Jesu Khrist a um lungsim bang e cih leh Philippi bung 2 i sim leh a gen uh cu Jesu Khrist i ngainiam hi. Amah Pasian hi napi-in, Pasian hihna khial a ngai loin, leitung a suah bangin, a um a, si tanpha in kingainiam tahin a um hi. Tua ciangin, Pasian a tawi sangin mintang tengteng sangin a lian thei a koih zaw hi. A answer aman a bawl a pia ci hi. Philippi bung 2-na, cang 5-na, Jesu Khrist a zong um tan lungsim khuh note ah om hen. Tua mi bang ama a kingaihna bang note zong kingaihna ci. Tua mi leitungah Moses te a na teel bang hi, leitung teel dan a na teel bang hi, Jesu in dih lo a ci bang hi. Tu lai zong hi, ei lah innsung ta leh, hatkuan ta leh, society ah mi a hoih leh a hoih i teel pen tuam ta leh. An nei zong sim na la na cu zahtak thak ngai a ua na te te sung ah. Neukhat hoih simin Pasian lam thei simin a zawk ngai lo le, neukhat a bang khat lo sim le, ti mus pei lo ngal le a bang khen a to to hiam lo, a thu la lo suk a. A etna. Zia, tua zia tia. Tua zia tua ni, ei Lamka East Division, MELC te ni. Na gam nung den cia, thupi zatna uh ah, Pasian lenggam i tunna, Pasian mitmuh ah a lianpen hi thei ding hi, mimal niamkhiatna hinkhua. Tukin pen ni. Kei lian a sia, nuazuite hi a na kifai uh hi. Nuazuite hi a na buai uh hi, a na kisial uh hi, Jesu an sar pia ta hi. Na simmawh penpen, bangmah thu la lo penpen uh, na naupang bang a na kingai ngam leh. Mite bang, no na kibawl thei sa uh a, no na kibawl thei sa uh a, no a masa pen na kici uh a, no a hi pen na kikoih pen uh, kei mitmuh hi zero ahi. Tua ni a sang pen, a lian pen i tung thei ding hi, a bul a ka ci bang hi, en utna pen a sia i sia. Sang detail zong, ka siam detail zong, a koi a i sia. Hi na le, a lampi hi mah cu, a dang lo hi. Pasian mitmuh ah sang ding ute ho, a lampi um sun number one ho. Jesu Khrist kingainiam bang a, kingainiam hi. Tua mi kingainiam a, maban kalsuan a, mimal hinkhua, innsung ah, society ah, a tua mah in zah ciang hi, Pasian lam tunna khua hi, vangam ah a tun masa hi, leitung ah niamkhiatna hinkhua tawh, bang khat lei hi. Tua ta hi ama kum tun ma hi. Me kihul. A min masang a, i gilkial sungah a namtu i za, teni, ca i dih pen me min dek a i ngal a hi. Kiniamkhiatna hinkhua tawh kalsuan lei. Eimah mimal cawh in hamphatna thang si ding a, i hat kuama zong hi. Kinuisik kuan. Ei suan, ei hat kuam suan zong hi. Kimaipiak kuan a. Ei hat kuam suan zong hi. Kimaitai kuan a. Nui singsenna ahi si. Kituan a te hi kong ding ahi. Tua mi a sang zaw siam lam del ding le, a sang zaw siam lam i tun thei ding uh hi, hong kalsuan hi, hi na le, i bang hi lo hi khat cu, Pasian mitmuh ah a sang tun thei te uh hi, a kingainiam te hi, ci hi tua tai ding uh hi. A sang ciang i tun thei ding uh hi, tua mi lampi um sun, i niamkhiatna hinkhua tawh, sang kal to ding hi, kalsuan ding hi, Mangpa in bawl uh hi, tua zong sa ta hen. Amen.